Usekliniki umntu ofileyo. Useneboshwayo. Osman, mazi nambuleyo ngiba. Umntu obubuleyo ngubani Hashem? Makamkrobe mani ngomso mani. Umqalazi mani. Ngosiphelele. Wena CJ sa. Uziphi? Awuthoya zile. Wakhala. Zenzela ntoni? Abantu isikora. Wenza isikora. Abantu ndini. Hayi. Yasicapukisa le nto yakho. Yasicapukisa. Zenzela wena phela elokishini wena. Zenzela. Khala ngawe pha. Sidikiwe le ndawo sihlume sithathe iphilisa. Sidikiwe le ndawo ndiyeva. Betha mna sani, betha uthi sani mna sani. Betha ube ngumguba mna sani. Izame ngomso le. Bena betha ube ngumguba. Siyibona ngomso. Betha umkhaya. Kube ndim nomkhaya bona sani. Siyibona ngomso. Kube ndim nomkhaya. Nayakala ngomso yapha. Yeva. Jikele lwehlonyezwa Ngomso Sibulala abantu, fight shit. nawe, yeva. Sibulala abantu, shit. Sibulala abantu, black Wena bulala bani mna? Hey, sazi. Nangu Siphelele ubulela wena. Bulela uSiphelele thini? Dutyulwe nguwe uSiphelele. Oh, Siphelele befika ixesha lakhe lofa mos. Hayi. Konke bengikwenza da mina kuwe mina kuwe bekusuka ngaphakathi awu konke bengikwenza dali mina kuwe mina kuwe bekusuka ngaphakathi uthanda umuntu yisinqumo dali ukhetha ukuhamba ngeke ngizimbe kodwa inhliziyo iseyiyalila. Ah, ah. Sengathi ukuthi kwami nawe kuphela ushabalala njengokushona kwena ngisola mina ngokuthemba wena kodwa ukhuluma iqiniso ngami nabanye bayabona phambili onami ngayisola ngami ngoba ngithanda kakhulu nami sekumele ngamukele ukuthi wahamba uthanda omunye umuntu manje ngasaba ngisaba ukuthi uzongila njengawe ngijabele Ah, lifikiswe nguwe. Hayi. Suthi nyabo, suthi nyabo. Hayi Siphelele mos. Ah, ngidlwe kwakho. Sihlala singatyanga emakwethu. Thumela ezi zibhanxa zakho. Enoma ship intsangu. Hayi yonke into nina nami ekazi nonke nina. Xa kudume wena kazi ubulala abantu wena umbulale. Maligajwe. Maligajwe. Xa kusenzeka le ngu-CJ, xa kusenzeka le ngu-CJ. Lodwa liphumelile igama lakho. Ah, umbulali wena, ubulale le ntwana. Yintoni ibithandwa elokishini lo? Ibibanceda wena abahlukana. Wena awanceda ababulala, Black Sam. Ingane ikubulale ngoku wena. Wena ingane ikubulale ngoku. Jonga napha simnikile. Thanda yabo. Cebo ngoku andivayo. Bulala. Ibingathi Bulala. enza idala ngoku apha ezuba blind. Yekho idala. Selomkhaya idala idala thina. Slim. Ndithe kuwe ufuna ufight ngomso. Sure. Lwana uyasidalela. Siyosidalela ngobani mani? Sidalela ngobani mani? Wena ke ngomso ndisayijimela wena yabo. Yajimela mani bantwana esigaba. Katsale. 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 Nina, siyama nina. Like. Ala nathi seyiphara. Mali nwana mani. Eyi. Mali like mani yazi igama layo mani. Mali nwana. Hayi mani lena biza mani. Mali la iPhone yazi. Siphelele. Ewe. Fika nini le nwana? Andimazi Siphelele ndandimgqibele umsele luzini. Ekliniki. Yeah. Hey ntoni? Ungaba idubula kodwa. Eyo, uyathanda utya impura othini othini wathi yami itya impura yami ikhola kasa. Ngathi kuthiwa yathi CJ Bona nam qinane qinile uyasidalela. Bona bona ngoku benzama ubulala yona. Siyenze iplani. Ngo-5 4 asifike nje kwathi qubule ubusuku. Siqalele isibhozo esi. Sihlabe singayiniki itshansi. Sayiniki itshansi hama silibale ithi. Sise simjoye. Isibhamu sisekho kuye. Yho foni yeyi. Dale. Ndiye sibhamu. Stand sibhamu. Hayi, sithethe Sithethi ngaba. Sithani naba. Akuthanda. Kaloku kanti ndibasele nam simpa. Njenganaye bathi sizothani naba shit. Nam negama endlini. Yho, xa ndiboleka yona. Okay, nani niyathanda indaba, nam ndiyathetha ngoku nani niyathetha. Thini yeyenu indaba? Hayi kaloku siyakuxelela kaloku. Foni sibulale nangu CJ. Uyasifuneka. Thina Naye belele le nto. Oh, nina nikum ngqo straight sibulaleni. Fike ngo-12 man. Fike ngo-12 man. Sibolale. Sibolale. Straight yiyo. Uthanda umuntu yisinqumo darling, ukhetha ukuhamba ngeke ngizile.